Tabukni bai ageni phermani hinkhe, age hinkhe chwng tin phano khasa wnglai maya. Okra chakra rok bai yang yang thangkhe jephru phano sajago. Khasa se wnglai sidi. Chini aste se chini jati rok twi khokjak sinai. Himwi tongo, jora rwui tongo, nijeni somoi belai khe important, health haiya, size ko haiya, hai phano chwngno jora rwui tongo. Tabuk chwng ADC sorkar phaima pore bubagrani hamjakmani ya mari bwswk chwng kwbangma kha. Boto chini sorkaro tongnai tei sibo. Chwng je bubagra chwngno twi dulmani mari bwswk chwng tabuk mai tong, tabuk chwng bui bai thwngjakmani chwng silaha. Hinkhe tabuk wanjwi rok khe se chwngno ma dailaha. Aige hinkhe chwng wanjwi ni oro thang daio. Tabuk khe chini oro ma daio. Tabuk chwng mamlai durbaiko ADC maphro chini borok belai kom birodita khainai. Chini Jamatia o netritwo khainai bising belai kom. Hai phano tabuk Greater Tipraland no birodhi khainai mamlai neta number 1, number 2 khe Jamatia sing tongsi. Rampada bai Patal Koina. Borok si kuno onno jati neta borok hai khe chini Greater Tipraland ni birude, chini thansa ni birude kok saya. Tabuk chwng o borokni je hakhe bachamani no chwng bahai khe protirod khainai khe chwng joto thansa khe bwskang village committee election o pass khaimani khe nirok bo joto bubagrani warrior. Nirok joto bubagrani warrior si. Nirok bo joto bubagrani warrior hisabe kaisa vote sano age Roti Mohan bachaphro Saimaro ade Singlwng rok hwnkhe kaisa vote si ma phru. O Roti Mohan ni birude bachanai. Bo hai kheno chwng tabuk Rampodo no bo sikha rwui ma rwnai je bo o elaka o aswk borok thansa rokno chajak kha, bubagra no hajak kha, chini Greater Tipraland no hajak kha, kaisa vote sa si malang liya hi chwng bono Rampodo no ma phwrwngnai hinkhe o hakhe khaiya hinkhe nirok joto no bubagrani warrior hisabe thansani mari o samung tanglai bai hwnwi ang nirokno koijak. Tini chwng bwskang salo teibo samung kotor kotor ma tanglainai. Twmani hwnmale bubagrani last fight. Tabuk semi final hwnkhe chini village committee. Semi final o se lailiya hwnkhe to final ma thwngya wngnai. Haini bagwi chwng kaisa sa roya khe bono ma khainai. Teibo bwskang salo je last fight omani 2023. Aphuru ni o last fight chini Vice President TWF ni sawani naikha, bo sakha je delimitation wngnai. Delimitation kaisa kirisingsa lama. Twmani chwng tabuk 20 ta Bidhan Sabha kendro chini borok rokni bagwi khatijak. Kwbangma Bidhan Sabha kendro tongo chini borok ni khatijak phano wanjwi se kwbang kuk. Jemon Julaibari. Bo hai khe kwbangma udaharon tongo. Hingkhe chini borok jemon Birganj, Omorpur, chini borok bang phano borok samung nangya, wanjwi no vote ma rwo. Bwskang delimitation no chwng jodi hai khai rwjakani. Age chini elaka o wanjwi ni vote alka khe borok sini rw phano chwng mungsa wngya. Tabok hwnkhe kisa effective wngnai jat khe borok khaijak. Bwskango hwnkhe chwngbo Julaibari hai chini borok vote rw phano borokni vote kwrwi khe pass wngya jat khe de khai rwani. Sara Tripura o borok hakhe de khai rwani. Bono chokranto khainai. Haini bagwi bwskang delimitation o chwng chini borok rok thansa wngwi Bidhan Sabha o chini kok sanai rohorya hwnkhe chini borok rokno alka tukra tukra khe borok khak rwnai, seat khak rwnai 20 ta tong phano ba borok 80 ta ba khai mai paima bo ta Bidhan Sabha seat no hwnkhe oro jaga se chini quota bareliya pha khai rwnai twmani hwnle 17 ta o se tinta to chini president Bijoy Rangkhol ni chukti bai se ma bo hwnkhe nirok borok percentage kom wngkha. Bo hai khe ba phunukma bo. Hinkhe bo hai rokni yakni mukti mawani chini delimitation o chwng fight khaiwani hinkhe chwng last fight o je khe phano chini borok rokni representation ma rohornai. Chwng thansa khe ma tongnai, kok ma salainai, para para jotono waisa bai gari chakya khe thangwi oroni o chwng pha ma rwlainai. Thanaini delimitation 2005 o wngphuru kok sanai se kwrwi. Aphuruni o chini elaka o uru muru wng soklaima jora, khasa bai sokma jora, dol si kaklaima jora, hwnkhe ba kok sanai kwrwi, tabok hakhe khairokjago, chwng haphano khasa khe tongwi, chini elaka, chini borok rokni manthaino chwng nalaimani hinkhe, chwng khasa khe bubagrano loge rwlai baiyanw, ang nirokno koiwi ani kok kisa sama oro mwthakha, bubagra ayuk lokthung, Greater.